Ei ye so, aro ekkan tomare degang. Ei hoide hogoye gaj de. Ei ye hogoyeun so. Ei ye hogoyeun so, ye badi badi guri hogoye docchon. Mo ijebe igun olode hogoyegun. Hi hobo? Duri no, 1 foot odol no ode mane, anye mane dole dale tara iye dimakko hadeyon. Te sette ama Changma jat bab belok jiun nahi ami hi hoide sagori nei amattun. Te amar hi gora puribo? Amattun anye dimak hada puribo. Anye gurinei ami mane unnoti guribar chesta guri. Ejo mo video bo se thago gome dale mui tomare ekkan ekkan gurinei puripunno guri degem. Te mo channel-o YouTube-ot sele subscribe guri do, like, comment goccho. Te iyot jodi sode oi Facebook-ot sele more follow goro, like, comment, share goccho. Tumi aro anye dol dol video tomare mui aro degem. Tumi gome dale mon dinei se thago, mui ekkan ekkan gurinei tomare mui hi anye gurinei lageyon, hi guri mui tomare degang. Ei ye so, line line guri lageyon noi, bana hogoye puro. Igun so enekke badi ei gaccho. Mo ijebe ye so, ekko mabi sang. Ei iyan sang, hogoye padan jiddur noi ye. Ei hogoye padan so, ei hogoye padan. Ei ek hogoye padayo nei. Ei so, siddur badi mane de. Ei goranottun durinei. Ei igun goda pakkon oye, igun hogoyeun. Mane, ikko hogoye judi ami ei hogoyeun 10 tengari bijei de oi, mane pagana hogoye, te iyot hajar hajar gaj agon. Ikko hogoye judi 10 tenga bijei de oi, te LPT-ye mane hogoye de ei manuccho. Te 10 tengari dile iyot hudukkun tenga pebo, ijo guri so. Iyeni no gurinei judi ami anye ham judi gottongoi, ami hi hoide tenga hurot thebalongun. Bap-bei ma-bon lok, tumi mo hodan onne no sinde guri so. Tomare mui ekkan ekkan guri puripunno gurinei degem. Ei ye so, tara hondokke buddi hadeyon. Ei hogoyeun so. Igun olode mane ama idu dokke hogoye noi, igun olode hybrid hogoye ai de. Ei so, ei se line-unot tara hi gocchon na, iye don, anaj dubo don. Iguno mane dol hybrid anaj de, mide jatto. Tara her no ode para, ei ami do ei iyeni judi dile, hi hoide, suli no hebong. Iyeni bana ei line-un ekka ekka daru mari dile oide round rop de. Ei tomare degang, some some goda degang. Ei hogoye pakkon, hybrid hogoye. Ei se sere sere tara aro hi gocchon, amsara don ei amsara. Ei line-unot edokke gurinei tara amsara di jeyondoi, anaj sara di jeyondoi, ei hogoye pakkon, ei so. Ranga hogoye puro hele suot ei hogoyeun, ama idu hogoyeun do jadi pagon noi. Iye, pagile mane medara o jannoi, igun mane doro bade sana de, ibe goda pai pai juri porer iye ebo doro, ei indi uguredi hobokke oye, iyen ebo doro, iye sibi no pare. Hintu hele midi mane. Hogoyeun ade, ei so. Tomare mui ekkan ekkan degang, hogoye mane baluk babudor agon, igun olode gul hogoye ai de, ei. Video bo judi gom lagile nichchoi tumi mane ekka share gora guri goccho, je hok mane mo video bo dara judi hi hojone unnoti goron, unnoti guri uro judi hi hoide, te mokpo bhei bondhu ecche tara gidi hudummo judi pale paronde oi, te moro punyo obo, tumi share gorle tomaro punyo obo, manuj ekjono poran ekjone mane ami